Hey, nyob zoo na kwv tij na, lub sij hawm no kuv los coj nej peb mus kov ib qho hauv xov tooj qhua kom, kom nej txawj ua npaj tau ob lub hnab cos ib yam li lub computer na. Piv xwm lub computer mas thaum koj kov mus rau ib lub Windows ces koj kov mus koj mus pab ib lub app ces koj tseem pab tau lwm lub app thiab no na yog. Ces kuv qhia lus vim thim no rau nej ua kom hauv nej lub xov tooj Samsung thab mab das yam kuv lub no es 30 no kom nej ua tau ob lub Windows na. Ces thaum nej nkag los no mas muaj kheej zoo yam no yom. Ces koj mus ib lub kheej, piv xwm tias koj nkag kiag rau lub kheej YouTube no xav, nkag kiag no yom. Ces koj yuav tawm tej no los no ces koj yuav mus saib neem no ces, tam ces koj ho xav rov qab thim ces koj thim no ces tsis pom yom, ces koj yuav mus kov sab tom no, kov sab tom no na, sab tom peb tug, tom peb teej tom no koj tib kov tom no ces tawm los no ces koj mus twb saum lub es nim no qhov niag es lub YouTube saum no na, koj tib twb saum no ces tawm los yam no. Tawm los no ces tawm tsib kab ntawd no, koj kov qhov tias Open in Tab View no yom, koj kov kiag qhov no ces nws tawm no los yom, twb tau ib lub hnab cos no na yom, ces koj mam tso nkauj qhov no ces koj xav tso nkauj ces koj tso, koj tus YouTube thiab koj tso tej no thiab koj tso game, tso dab tsi koj tso tau qhov no yom. Ces koj tso, tam sim no ib yam koj tau ob lub hnab cos no ces koj kov nkauj, tso nkauj no yom.